can see it. Let's go to 泊大橋泊ブリッジ。風がある。That is a 若狭バースクルーズシップポートね。and キリンみたいなやつがいる。カントリープレイン。結構風の当たりが感じるね。This is the 泊ポート。泊フィッシングポートか。泊夕町だよね。泊夕町 like fish market, very famous. You can get very fresh fish up there. でここが那覇新港でアジャ港だね。アジャ港 the venue of the Naha Hari. I already did the tour around here, about here. This road and the left side of land all land field place. あけぼの町港町the all land field. It used to ocean. If you are interested in, please check our YouTube and then put the Aja keyword Ajaね。This is the Aja Tower だったっけ？あけぼのタワー？アジャタワーじゃなかったっけ？アジャってもうちょっと右側でしょ。そうだね。あけぼのとかじゃないかな。何Aja is a good Steely Dan album? What do you mean? Aja. We image Aja Kong だけどね。Hello from Nepal. Hi. Welcome. San, take care. Okinawa, thank you. Steely Dan のアルバムって気になるな。Listen to Aja very famous album. Oh really? I will check it out. Okay, this is river. あんまり荒れた感はわかんないけど、
ごい数。雨くじゅき。全員集合してるぐらい。どこも行けないかもね。こんな高いのね、買っちゃったらもう忘れてあげてるから。And now already Urasue City now. That is a National Theater. 国立劇場。閉まってるかな。そのようにそういった感激とかはできない。もうね、このレベル、なんていうの、この量のね、雨がずっと降ってるね。もうダムも満杯だな、これ。600ミリとかだったかな。そう。600ミリで住んでるかな。すごかったからね。川とかもちょっと伝わるかな。That is Camp Kinza. Heavily still lots ame and wind from typhoon. Yes. 今見ても cannot see the前が見えない。兄 YouTube のアドレスまで送ってくる。Thank you. I will check out. Okay, this is ocean in front of Camp Kinza. And パルコも。Oh, see this queue traffic jam is for the Sanei Palco City. Everyone go to Palco. 大繁盛。See, Okinawan go to supermarkets when we are the typhoon. Maybe shopping, but maybe killing the time. 右側とかなんかすごい雲の色がすごいね。ね、パルコ。This is a new shopping center, newest. 三栄。Behind the camp Kinza だからね。黒い雲がもくもくするの分かるかな。見えないよね。
You know the most famous shopping center, Sanye. The founder of Sanye from Miyako City, Miyako Island. すごい行列だね。ね。See, everybody go to Sanye. でもあっちからは来ないね。あ、でももう満車になってる。あ、It's see full. The sign says full. Parking. はい。Actually, we are now 4 days weekend, so おお、結構前が見えない。すごいな。気をつけてね。うわー、ゆっくりゆっくり。おお、うん、いいよいいよ。すごい。So we passed the next bridge that is more height and more dangerous. So let's pass the next bridge. 多分なんかいい絵を撮れるのかもしれないけど。今のでも結構すごかったな。怖かったね。あ、こちらも歩きですか、皆さん。金沢のビルなんかやってるタワー。っていう手もあったんだね。本当ね、この道通ったことあるかな。もう完全にこれベースの間通してるんだよね。ベースだったよね。気をつけて。タイヤが取られてる。やだと。お水がいっぱい溜まってるんだね。This is Kinza.わかんないな、これどこに出るっけ。出るやつはここはメイクマンの隣に出るやつだな。ああ、元の
金沢のゲート。はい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 。ああ、もっとね、ゲートがあったところ。オッケー。もうこんな感じでしょうか。こんな感じです。ね。あ、雨も良くなってきたね。ああ、大変だった。オッケー。まあ沖縄の今の状況が伝わればなと思います。ね。Thank you for watching and hope you see what look like Okinawa now, and of course we will be safe, keep safe, and please take care for yourself too. Okay, thank you for watching. See you next tour. I hope next time we'll have a sunshine again. Have a good weekend, and maybe オリンピック始まってんの？今日開幕。開幕。開会式 I か。 don't know, but maybe yeah, have fun looking at Olympic. Bye bye now.